official referee. We have here our very own recreation director, Mr. Tony Balwe and Mr. Jonathan. Again, this is Rizal Remedy Program basketball tournament for this 2024. Kai, 13, 35 second. 3 minutes, 15 second. Score, 0-0. Score point. Pass, restart. Score, 3-0. Rere. Loose ball. 6-0. Rere. Score, 6-0. Sor sap, sor sap. Om knockdown, sor tipis. 2-6. Rere. Shoot. Basket good. 8-2. Basket good. Time, 2 minutes, 2 seconds. Out of bounds. Score 8-6. Rere. Fast break, Pitano, out of bounds. Yep, wow, break. Basket good. 7-8. Rere. Miss. Middle shot, middle shot. Sutiri, chipur. Karo, karo, fast break. Layup, chipur. Reposa. Basket good. 9-8. Mission Beach. 9, 6 minutes, 9 second. 6 minutes usun. Basket good. Pusin kich a lead. 11-8. Bravo, bravo. Three. 11, tied up. Miss ball. Time out, stop time. Iwe. 5 minutes, 20 second. 5 minutes, 15 second. Ball. Sipwe ekis pwan amwir ach kei team pwe usun ra monu. Ina pwata sipwe pochokun. Sopweno kan aninis. Ke oua safeani pwan amwir ach. Basket good. 13-11. Pusin kich. Popo sati. Shoot. Chipu. Basket good. Foul, foul. Request up. Sabit, orok, orok. Orok sap. 3 minutes, 30 second usun. Out Joshua. 3 minutes usun. Request up. Request up. Score 13-15. Time, 2 minutes, 35 second usun. Foul. Miss. Sutiri, chipu. Back. 3 minutes, 25 second. Sutiri, Chipu. Shooting, Chipu. Save tano. Johnson. Basket good. Big shot. Shot, amada. 5 second usun. 5 second. Joshua fast break. Loose ball. Request up. 2 second. 3. 15 second. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Basket good. Aron ref. Esap wor, esap pokiten pwin, basket. Aron ref. Score 21-13. Shooting, Chipu. Half white, full green, out Tano. Oh, this time, yeah, go, we got minutes soon. 30 second. Score 21-13. Pusin Kids. Pass ngeni Pitano, Pitano shoot, Chipu. Apa shoot, basket. Serving. Layup. Foul on White, 00. 00. White, two shot. Time, 12 minutes, 50 seconds remaining. Pusin Kids, and lead score 21 or 23-13. Basket good. 15-23. Pusin Kids. 12 minutes, 10 second. Two pointer. 1 minute, 5 second. A shoot three. Basket good. Hey, kami si media. Score 17-26. Time 11 minutes, 25 seconds. Abbas, shoot, basket. Score. 6 minutes, 2 second. Asutiri, Chepu. Basket. 32-17. 1 minutes, 5 minutes. Sutiri, Chepu. Joshua pass, Fox. Pass, jump shot, basket good. 34-17. 10 minutes, 10 minutes, second. Block. Steal, pass. Jump shot. Basket good. Quick, what's up? What's up? 10 minutes usun. Asap, asap. Sa, sa, sa. 2 minutes, 5 minutes, second. Basket good. Just so, so. 38-17. Pusin Kids. Good pass up, Leon. Leon stop. 2 minutes, 5 second usun. Chepu. What's up? What's up? 2 minutes, 6 second usun. Ipana Sati. Number player, miss. Rebound Green, fast break, Sati. Fast break, layup. Chepu. Pass. Austin. Kiro Fernandez. Rachakato. 8 minutes, 5 second usun. Ipana Fox. Layup. Miss. Number defense. 7 minutes, 5 second. Sutiri, miss. Quick pass. Basket Pitano, Asutu. Basket good. Quick pass up. Arere. Sapin, sapin. Score. Chepu. Go follow. Loose ball. 6 minutes, 5 second. 6 minutes. Asut, popo, basket good. Score, 21. Good cross up. Arere, go, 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 go. Go, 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 go. Oh, go, go. Score 40-21. Time 6 minutes, 10 seconds remain. Asutiri, Chepu. Number pass. Basket good. Score 42-21. 5 minutes, 5 second. Chepu, check me. Attack. Layup, Chepu. Rebound, Pitano. A fake, a Fox. Miss, pass, layup. Chepu. 5 minutes, 25 second. Basket good. Score 23-42. Loose ball. Request shot, Leon, 2 minutes, 7. Asutiri. Time. Basket good. Arabas. Arabas. 4 minutes, 35 second. Chipu. Opasti, basket green. Sutu, Chipu, Arabas, pwan Chipu, rebound sefan, Sutiri, Chipu. Awan nafach, awan neyak Chipu. 4 minutes usun. Arafach fast break pass, Sutiri, Chipu. 3 minutes, 48 second. Basket good. Ese basket. Steal. Angei, asiati, fekini Pitano. Pitano steal, Chipu. Fox layup, basket good. Score 30-44. Fox Pitano, layup, miss, pwan pusin rebound. Chienata chok shot, basket good. 3 minutes usun. Score 30-46. Leon request up. Pass, steal, Fox. Fox layup, Chipu. 2 minutes, 5 seconds. Leon sub. Good boy. Fast break. Toros Sutiri. Basket good. Leon sub. Toro, toro, sub, sub, sub. Sub in, sub in, sub in, sub out. Score fite? 33-46. 2 minutes, 8 second usun. Chipu, iporong me rukun. 2 minutes usun. Iwe sa poputa ne stop time, already. Second 2 minutes. Layup, basket good. 35-46. 3 minutes, 45 second. Iporong sub. Jump shot, Chipu. What's up? 1 minutes, 2 second usun. Popo, asati pass, Green, Sutiri. Miss, rebound, Sisu, basket good. 1 minutes, 8 second. Score a pwan feita, 37-46. 1 minutes usun. A chok second, last beat. Fast break, pass. Shoot, layup, basket good. 5 second usun, score 39-46. Loose ball. 50 seconds remain. Lone Black. Shoot to it, basket good. 42-46. Time, 37 second usun. 30 second usun. 25 second usun. 20 second usun. 15 second usun. 10, 9, loose ball. 8 seconds. 8 second, 8 second. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bam. Chupu. Good game, good game. Kapong, kapong, kapong fengen pwe epwe pwan wato. Good game, good game. Kinisou pwe a wes ewe third game, iei sipwe ne poputa won ewe last game, nefinen